waking me resume just a lot of one clip so the one that don't know nang Karbi Lammet Amei along an Karbi alam pachano nang Charlie lo nang metang alam pang bonang ni epi alam cetok lo nang humri lo nang tapi alam cekluar imagine ni lang iru yang bong ni trok si amen tene do olan tang ke Charlie lo ma Charlie lo nang da don lo nang Facebook along post kele lang Karbi Lammet Amei along humri nang jelan supreme do ram penulo tebi TV kron alam charwo nang ni ilia prasi ili Charlie sinang ABCDE ke Charlie a son 1 2 3 ke Charlie a son Charlie sinang ke chok che ili pa keng lo nang monti lo nang o korte angel ke do one o korte angel ke do one da tu lo nang Karbi Lammet Amei along an da tu lo nang Karbi Lammet Amei along